Teid kõiki on siin nii tore näha. Ja ma loen psalmi 59, psalmid 17 ja 18. Aga mina laulan sinu vägevusest ja hõiskan hommikul sinu heldusest, sest sa oled mulle kindlaks kaitsjaks, pelgupaigaks mu kitsikuse päeval. Mu jõud, sinule ma mängin lauldes kiitust, sest Jumal on mu kindel varjupaik, mu helde Jumal. Nüüd meil on kõikidel võimalus tõusta, kes soovivad, ja laulda Jumalale kiituseks. Siin paar sõna siin enne, kui me laulame seda lugu teile, et võib-olla siin on keegi, et kellel on just seda täpset sõnumit vaja, et tahtsin jagada teiega, et mina siis nii-öelda Jumal sai minu jaoks tõeliseks, kui ma olin umbes 17-aastane. Ja sellest ajast peale siis nüüd, kui ma olen 31 praegu, et kui nüüd tagasi vaadata, siis kõige suurem kasvamine on just sellistes olukordades toiminud, kus mind on pandud olukorda, kus ma pean valima, et nii, kas ma nüüd annan kõik Jumala kätte. Ja see on selline, nagu ma arvan, et te kõik olete kogenud, et see on, kuidagi toimub niimoodi, et selline klõks käib ära, et südames ja peas, kus sa põhimõtteliselt annad kõik Jumala kätte ja ütled, et sina nüüd võta see asi enda kätte ja mina nagu lasen täielikult lahti. Ja ma arvan, et noh, inimestena me just tahame kontrolli hoida. Kõik on kontrolli jääl. Mul on töökoht, mul on head suhted inimestega, okei, et ja praegu just on selline, noh, praegu enam mitte, aga enne võib-olla koronat oli selline aeg, kus inimesed enamasti tundsid, et mul on kõik okei, on ja et ei ole sellist rasket aega, kus sa võib-olla tunned, et sul on Jumalat vaja, et täiesti inimlikult ei ole mingit välja pääsu. Aga nüüd ma arvan, et see korona on võib-olla meile näidanud, et on asju, mis on täiesti meie alt nii-öelda välja
väljaspool kontrolli. Ja ma arvan, et neid aegu, mida aeg edasi läheb, neid võib-olla tuleb rohkem ja rohkem ja rohkem. Et selles suhtes, et seda kontrolli alistumist, seda on raske teha ja seda peab treenima, see ei tule niimoodi lihtsalt. Ja tahtsin teiega jagata sellist viimast kogemust, mis mul oli nagu selle teemaga, et kus sa nagu lased lahti ja annad kontrolli Jumala kätte. Et mina ja minu abikaasa, me paneme püsti praegu sellist ettevõtet, et mis pakub nagu tervise teenust ja me siis taotlesime äri nii-öelda laenu ja me mõtlesime, et leidsime ühe hea diili, me saime aru, et noh, praegu võib-olla seda ei anta nii willy-nilly on ju, et noh, valvetasime selle pärast on ju, siis panime selle taotluse sisse ja kohe tuli vastus on ju, et ei, et me nagu ei saa seda on ju. Ja siis esimene reaktsioon oli frustratsioon, et no kuidas sa oled meid nii kaugele toonud nagu, et nüüd nagu me ei saa seda nagu, mis meie arvates on hea deal nii-öelda. Ja siis tekkis jälle see moment, et kas ma lasen sellel frustratsioonil nii-öelda mind nüüd edasi viia või ma lasen nii-öelda täielikult vabaks, et ma ütlen nii Jumal, sinu, siis võta sina üle, tee sina nüüd, et mina usaldan sind, et sinul on ikkagist plaan, mingisugune plaan on ju. Ja juba järgmisel päeval siis põhimõtteliselt me saime nagu nii-öelda uue liidi, et mis meid juhatati nagu sellise organisatsiooni juurde, kes just nagu annab nagu laene nii-öelda siis selle korona ajal nagu äridele on ju, et ja seal olid nagu hoopis paremad tingimused, et see oli see moment, kus sa nagu ülistad Jumalat ja ütled, et tegelikult sina tead, mis on parim. Et ma võib-olla tooksin veel sellise näite, et vahepeal meil on nagu raske mõista seda Jumala nagu väge. Ja minu jaoks ma olin mingi hetk nagu hästi selline, ma uurisin hästi palju nagu loodusvägede kohta nii-öelda ja ma vaatsin videosid nagu ütleme näiteks tsunamide kohta ja just see, millise poweriga nagu see põhimõtteliselt läheb ja pühib kõik oma teelt nagu, et kui sa vaatsin nagu videosid inimestest, kes istus mingi kivide peal ja arvasid, et noh, et kõik on okei on ju, ja siis tuleb mingi suur laine ja lihtsalt pühib jalad alt ja nagu kõik on ju, et minu jaoks oli see, et võt, ja siin nagu siin laulus on ka, et Jumal on veel võimsam, nagu et kui sul on see võrdluspunkt olemas, et Jumal on veel võimsam kui see power, mille nagu lood, mis nagu jõud looduses tegelevad. Et see on see Jumal, keda me tegelikult teenime ja kui me seda mõistame, et selline vägi ja power on nagu, millele meil on nii-öelda see samune tee olemas, et siis sellised vägevad asjad võivad juhtuda, aga selleks me peame ennast alandama ja täielikult olema sellisest positsioonid, kus me ütleme, et nii, mina annan nagu kontrolli sinu kätte. Ja see lugu ongi, see on see lugu, mida me nüüd laulame. See on mitu korda mul on niimoodi olnud olukorras, kus ma panen selle laulu käima ja ma lihtsalt palvetan Jumalale, aita mul see kontroll sinu kätte anda. Et see on küll ingliskeelne, aga ma arvan, et kõik te saate ingliskeel või enam saate ingliskeelest aru. Ground the earth has quaked before, moved by the sound of his voice, and seas that are shaken and stirred can be calmed and broken for my regard. Through it all,
this mountain that's in front of me will be thrown into the midst of the sea. And through it all, through it all, my eyes are on you. Through it all, through it all, it is well. Through it all, through it all, my eyes are on you. It is well. It is well. So let go my soul and trust in him. The waves of wind still know his name. So let go loen teise Korintuse kirjast, mida Paulus ütles, et te ju teate meie Issanda Jeesuse Kristuse armu, et tema kuigi ta oli rikas, sai teie pärast vaeseks, et teie saaksite rikkaks tema vaesusest. Kui sa mõtled selle peale, et milline ma olen, siis mis sulle esimesena pähe tuleb? Kas on miski, mis sind paneb selle küsimuse juures muretsema? Või mille pärast sa üldse enda juures muretsed? Ma mäletan, kui mina olin teismeline, siis ma muretsesin enda juures väga paljude asjade pärast. Ja no need vinnid, teate neid vinne, need vinnid muud kui tulid.
ja kui ühed läksid, siis teised tulid. Ja ma mäletan ikka seda muret, üks rääkis, et võib katki pigistada, teine ütles, et ei tohi katki pigistada ja siis ma õõrusin oma otsa ja siis tundsin, et see on nagu paks liivapaber. Vaatasin peeglist järele, polnud nii hull, aga no siis, kui oli jälle tähtis päev, siis oli jälle väga hull. Ja üks tark mees rääkis mulle sellest, et kui nägu seebiga ei pese, siis vinna ei tule. Siia maani ei julge tahke seebiga nägu pesta. Ja soengi seisnud ka peas nii nagu oleks seda tahtnud. Et ma kantsin mõnda aega siilisoengut teata ju, see pole praegult eriti moes, aga siis oli natuke rohkem. Ja juuksuris ei olnud võimalik väga tihti käia ja see siil kasvas niimoodi selliseks pikaks. Ja ma kasutasin sellist suhteliselt tugevat keeli, et seda siili nagu püsti hoida, aga kui te teete, kui siil on natukene pikk, et seda ei seisa nagu otselt püsti, see läheb nagu niimoodi tahab poole. Kujuta, et teete, mis moodi see välja näeb. Ei kujuta. Okas siga olete näinud. Ja kui hommikuti ma seda nagu valmistasin, see võttis ka oma jagu nagu aega. Muidugi, kui ma kooli läksin, siis klassikaaslastele meeldis ikka niimoodi katsuda seda soengut ja eriti tüdrukutele meeldis tulla juurde ja niimoodi panna käed külge. Ega mul ei olnud just paha meel, kui mõni tore tütar laps minu pead sili. Aga tegelikult mul läks kõrvale, ma pidin tegelikult oma probleemidest rääkima. Et selle soenguga oli tegelikult see häda, et see oli kole. Ja tollel ajal nagu pilte niimoodi ei tehtud nagu praegult, et võtta telefoni, teid selfie, vaatad, keegi teine teeb pilti ja siis ükskord ma mäletan, siis ma nägin ennast pildi pealt. Kui ma seisin selle soenguga ja see oli tehtud kirikus ja minu kõrval seisis üks tüdruk, kes mulle nagu meeldis ka või nii. No ütleme niimoodi, et kui mul poleks seda siili peas olnud, siis ma oleks tast veel palju lühem olnud, aga see oli hirmus ja pärast seda oli siiliga kõik. Aga mul oli veel murasid, et kui ma peeglisse vaatasin, mulle tundusid nagu, et kõrvad on peast liiga kaugel, nagu... Kõrvad tegelikult ju ka ei ole nagu sellist sümmeetrilist, vaata üks on suurem ja teine on väiksem, mis nad on natuke rohkem eemal üks ja teine. Ja siis, kui ma voodis magasin, siis ma nagu püüdsin pea panna niimoodi padja peale, et kõrv ei läheks kunagi kahe korra. Et vaata, kui sa magad niimoodi kõrv nagu eemal, et siis ta läheb nagu kaugemale. Et äkki, kui ma kõvasti surun vasta patja, siis kõrvad lähevad nagu hakkavad rohkem pead ligi olema. Aga ma ei tea. Ja siis mul oli veel selline mure, et kui niimoodi pead lasin niimoodi natuke alla poole, niimoodi loit. Nagu tekst nagu lõua alla. Mul on nagu see jama, et mul on nagu see päris lõuga natuke selline pisike on ju. Ja siis siia sükkel ott tekis. Ja see oli ka nagu suur mure. Ma kuskilt kuulsin või lugesin, teate, ma pean korraks selle mikrofoni käest ära panema. Ja tegelikult... Et siis läheb nagu ära ja siis ma hästi tihti niimoodi lasin kätega niimoodi lõua all, tegin massaasi, et siis äkki läheb nagu ära. Aga no ei aidanud. Ja siis oli veel üks mure, jalad olid liiga peenikesed. Tead niimoodi, kui ma niimoodi seisin, vaatan niimoodi, sääre mari on nagu sõike väike. Siis oli niimoodi poodis pikali vaatanud, nii peenikesed. Ja siis ma... Vaatasin, et miks mõnel mehel nagu on no, nii toekad jalad. No vaata nagu väle või. Vaata, et üks, et toekad postid on all on ja miks minul nii peeneksed on. Ja ma muidugi, kui sa midagi niimoodi kaugelt vaatad, kõik tundub nagu pisem, nagu mulle ka. Aga et kui sa oled nagu teismeline ja sul juhtub olema sarnaseid muresid, siis ega mul tegelikult sul mingisugust head rohtu pakkuda ei ole. Et väga paljusid muresid tegelikult parandab aeg. Et aeg küll kõik ei muuda. Noh, näiteks selles mõttes, et kui ühel hetkel sul on mure, et näiteks mingi asi on nagu selliselt piinlikult peenike, siis järgmisel hetkel on see piinlikult jäme ja nii edasi. Aga mõned asjad ei ole varsti enam nii olulised, kui sa mõtiskled selle üle, et kes sa oled ja milline sa oled ja mida see sinu jaoks tähendab. Ja kõik ei muretse muidugi ühesuguste asjade pärast. Mul oli üks sõber ka, kes temal oli teissugune teema, et kui ta läks nagu peeglist möödas, ta ei alati seisma niimoodi, aes ennast niimoodi sirgu. Ja siis tema pilgus oli selline varjamatu imetlus ja siis ta vaatas ennast natukene aega. Aga ta enamasti kandis ka sellist liibuvat maikat ja mehed teavad, et kui paned liibuva maika selga, siis isegi kõige peenem mees näeb musklis välja.
aga temal olid jälle omad mured. Aga mis siis juhtub, kui me muretseme kogu aeg ise enda pärast? Et tuleb sul ette mõni selline olukord, kus sa oled teiste inimeste hulgas ja sul on, sa tunned, et su soeng ei ole kõige parem ja riided nagu pole kõige paremad ja eriti ma mõtlen, eks ju, nooremad inimesed ja teismelised ja siis nagu julge isegi pilku tõsta, et kellelgi otsa vaadata, et no kindlasti nad näevad, et ma lihtsalt olen nagu nii õudne. Ja mis siis juhtub? Et peamine energia nagu kulub, eks ju ise endale, me mõtleme, et kas ma näen piisavalt hea välja. Ja tegelikult me ju ei saa isegi vaadata kellegi peale, et kuidas see olukord on, mida me teha saame, sest meil on nagu selline mure. Aga mis tunne on näiteks siis, kui sa lähed välja ja sul on seljas kõige kuulimad riided ja kõige ängsam soeng ja lähen ja tunnen nagu, et kõik on nii äge. Ja siis on niimoodi, et lähen on ju vaatan, pilk vaatab kõikidest inimestest nagu läbi ja selline tunne on, et peavad kõik seda märkama, et kui lahem ole. Ja mis siis juhtub? Siis juhtub ka see, et tegelikult nagu silm ei ole mitte kellegi teise jaoks. Et kõik nagu just kui minu peal oleks. Ja see piiblisalm, millest alguses me rääkisime, siin ütleb, et Jeesus oli rikas, aga ta sai meie pärast vaeseks. Ja oli terve, et ta võttis meie peale oma haigused, et ta oli ilma vinnid, et ta aga võttis enda peale vinnid, et ta oli aus, aga ta loobus oma aust. Võiks ju olla loogiline niimoodi, et kui sa tahad, et keegi teine saaks rikkamaks, et siis et sa saaksid kedagi rikkamaks teha, peaksid sa ise kõigepealt rikkaks saama, et sul peaks ise endal olema midagi, mida sa saad kellelegi teisele jagar. Paljud inimesed mõtlevad sellest, et kui ma võidaksin loterii või siis ma annaksin tollele nii palju ja tollele nii palju ja oled ise ka kunagi niimoodi mõelnud. Ja et annetaksid nii palju ära ja nii edasi. Et siis ma hakkan jagama. Et võiks ju olla nagu loogiline. Aga nende asjadega on niimoodi, et mida rohkem ühel inimesel on, seda rohkem tal vaja läheb. Kas sa pole niimoodi tunnud? Näiteks, et kui sa saad näiteks küll rohkem võimalik, siis sa ostad mingi parema riide selga või rohkem võimalik ostad parema auto, kes juba autosid ostab või mingi paremad kõrvaklapid või seda on nagu rohkem vaja lähed võibolla kaugemale reisile või mis iganes. Et see tegelikult ju ei tööta niipidi, et mida rohkem meil on, seda rohkem enam ära, et see pole päris loogiline. Kui räägitakse Jeesuse elust meile, siis Piibel ütleb, et Jeesus sündis vaesesse perekonda. Et nad olid nii vaesed, et kui nad läksid Jeesust nagu beebina templisse esitlema, seal oli niimoodi, et kui poislaps oli sündinud, kõige esimene pidi templist teda esitlema, siis nagu tavalised inimesed viisid sinna nagu mingi lamba või mis seal oli, mingi sellise tahedama looma. Aga kes vaesed olid, nemad viisid ainult kaks tuvi. Ja Jeesuse vanemad viisid ainult tuvid, nad olid nii vaesed. Ja kui Jeesus läks vaeste hulka, siis ta sobis sinna. Ja kui Jeesus oli nende hulgas, nad kuulasid teda. Jeesus sai nende inimeste sarnaseks, keda ta teenis, ta oli nende moodi. Et oli Jumala juures, oli Jumalaga võrdne, aga ta sai vaeseks selleks, et meid rikkaks teha. Et see on kuidagi vastuoluline mõte. Ta sai vinniliseks, et kaasa tunda vinnilistele, sai vaeseks, et kaasa tunda vaestele ja ta sai kannatajaks selleks, et kaasa tunda nendele inimestele, kes kannatasid. Me lugesime seda salmis on 2. Korintuse 8:9. Et te ju teate meie Issanda Jeesuse Kristuse armu, et tema, kuigi ta oli rikas, sai teie pärast vaeseks, et teie saaksid rikkaks tema vaesusest. Meie laagri moto on, et Jumalaga käsi käes. Kujutate seda Jumalaga käsi käes käimist, et noh, ma ei tea, Jumal on nagu suur ja me oleme väiksed, hoiame Jumala käes kinni ja läheme Jumalaga käsi käes. Mis siis on, kui Jumalaga koos lähed? Käsi käes. Et lähed Jumalaga käsi käes ja lähete koos ja siis äkki on seal keegi näiteks, kes vajab mingit tähelepanu, mingit abi on ju. Ja siis võibolla, kui me mõtleme, tegeleme ise endaga selles mõttes, et oh, me oleme nagu kehvad, siis me isegi ei märka, et mis seal on. Meie silmad on nagu maas ja Jumal ütleb, et kuule, näed,
aitame teda. Keda? Ma ei saa, ma ei julge sinna minna, et ma näen nii hull välja. Või kui lähed, et Jumal, aitame teda. Ma ei saa, nende riietega ei saa, et riikub ära. Võibolla keegi mõtled, et nende küntega ei saa. Et võibolla, et kuule, näe, vaata, seal on keegi, et teda oleks vaja sõid, seal oleks vaja mingit abi. Ei, selle autoga ei saa, kriibib ära. Või et, mis veel võib olla? Ütle, et ei, mina ei saa. Et kas kuule, et lähme, et kuule, teda oleks vaja aidata, anname talle midagi. Ei saa, mul on selle, see raha on mul millegi jaoks mõeldud. Et kuidas on, kui käid Jumalaga käsi käes, siis Jumal ju kogu aeg märkab inimesi. Kogu aeg on kuskil keegi, keda Jumal märkab, kellele Jumal tahab läheneda. Ja kui me oleme tema käsi käes, siis me ju lähme kaasi, teate küll, nagu vanemad veavad oma lapsi kaasas. Ja Jumal ilmselt ka ju ei jookse meile järele. Et me, kui me Jumala käest kinni hoiame, siis me ikka nagu jookseme Jumalale järele. Ja me kohtame seal igasuguseid olukordi. Võibolla te olete kuulnud seda lugu, mulle väga meeldib see lugu. Selle on jaganud selline inim nagu Eddie Hogan. Ma loodan, et ma hääldan seda nime õigesti. Eddie tähendab siin tütar last, et mitte siis seekord meest. Ja ta räägib looma lapsepõlvest, kui ta oli 14-aastane teismeline tüdruk. Ja ta räägib selle loo, aasta oli 1946. Ja ta kasvas perekonnas, kus oli kokku 7 last. Tema oli 6. ehk eel viimane. Ta oli sellel aastal 14-aastane, tal oli veel vanemõde kodus, kes oli siis Darlene, kes oli 16, nooremõde Ousi, kes oli 12. Nende isa oli 5 aastat varem surnud. Nende vanemad õed, vennad, osad olid juba kodust välja läinud. Need olid siis 3 tüdrukut ja ema. Ja nad elasid seal 4 ja nad teadsid, mida tähendab elada nagu kokku hoidlikult, sest neil ei olnud väga palju vahendeid. Ja oli siis 1946 aasta, oli 6 aega enne ülestõusmispühasid. Ja see kogudus, kus nemad käisid, siis seal peeti ülestõusmispühasid väga suure jooneliselt. See oli väga tähtis selline igasuguste traditsioonidega seal ümber. Ja 6 aega enne ülestõusmispühasid pastor ütles kogudusele, et see nendel ülestõusmispühadel me aitame ühte vaest perekonda meie koguduses ja me kogume nende jaoks annetusi. Ja ta kutsus üles kõiki perekondi nagu 6 aega panema raha kõrvale, et siis ülestõusmispühade ajal toetada ühte kogudust või ühte vaest perekonda. Ja nemad läksid ka neilaksi koju ja mõtlesid, mida nemad võiksid teha. Ja nad otsustasid, et nad terve selle 6 aega, et nad hoiavad kokku. Nad ostsid siis 20 kilogrammi kartuleid, et nad põhiliselt söövad seda ja et nad siis võimalikult palju midagi muud enam endale ei hangi. Ja siis nad ei pannud elektripirne põlema, istusid õhtu pimedas ja nad ei kuulanud raadiot, et siis hoida kokku elektriarvelt. Vanemad tüdrukud, siis Darlene ja Edinemad otsisid kohti, kus sai siis kodusid koristada, kellegi aedasid koristada ja lapsi hoida. Ja kõik kolmeks nad ossid niiti 15 sendi eest. See oli siis Ameerika Ühendriikides, see lugu pärinab, jah, vabandust. Ja seal on siis sendid ja dollarid. Muidugi aasta oli 1946 ja kõik summad peab korrutama siis 8, et mõista, mis see tänases vääringus tähendab. Ja nad siis 15 sendi eest ossid niiti ja siis eegeldasid poti aluseid ja müüsid siis $3 tükki. Ja igal õhtul siis, kui nad seal pimedas istusid, siis nad rääkisid sellest, mida see kõik võiks selle perekonna jaoks tähendada, keda nad aitavad. Ja kui see igal pühapäeval nad käisid kirikus pühapäeviti, pastor siis meenutas pullist kõigile inimestele, et nad peaksid seda perekonda meeles ja et nad koguksid neid vahendeid. Ja siis, kui jõudsid kätte ülestõusmis pühad, siis teate küll, nad olid neid münte lugenud juba igal õhtul. Teate küll, kui võtad kallad need mündid jälle välja, paned võnnikusse loed. Ma armastasin väga alati oma taskuraha, oma sääste niimoodi lugeda. Mul neid oli, et vend Taavi on ka siin kuskil, temal ei olnud kunagi sääste, aga mul alati oli.
ja neid, seda oli hea lugeda. Ja nad kui lugesid, kuidas see summa kasvas. Ja kui see kuu aega oli läbi, siis Ousi ja Edi läksid koos kahekesi poodi. Kaupmehe juures vahetasid kõik need mündid rahatähtedeks. Nad said 20 dollarilisi rahatähti, 3 tükki ja 1-10. Palju see kokku teeb? 70, jah, aitäh. Ja see 70 dollarit korrutatud 8-ga, palju see teeb? 56, jah. 560, nagu tänases vääringus, et me mõtleme umbes, kui suur see raha oli. Ja kui saabus see ülestulumise pühapäeva hommik, siis nende koguduses oli selline tava, kuna see oli nii tähtis, siis paljudes perekondades, kuna see ei olnud eriti rikas aeg, siis osteti uusi riideid lastele siis, kui ülestulumise püha ja tavaliselt kõik lapsed ja tüdrukud said omal uue kleidi, kui nad läksid tollel pühapäeval, aga nemad olid sel korral loobunud kõigest ja nad läksid oma vanade kleitidega. Aga kui nad läksid kirikusse, siis sellel pühapäeva hommikul sadas kõvasti vihma. Nende kodust oli kirikuni 2 kilomeetrit. Läksid läbi vihma, aga nad ei hoolinud sellest. Nad said märjaks, aga nad laulsid ja kui nad kirikusse jõudsid, läksid istusid kohe rõõmsalt eest teise ritta ja ohutasid seda hetke. Ja nad tundsid ennast nii rikastena. Et nad on nii palju raha kogunud ja nad arvasid, et kui koguduses oli umbes 80 inimest, kui neid oli 4, nemad kogusid nii palju, et siis umbes 8 korda nii palju tuleks koguda sellele perekonnale. Ja kui siis tuli see annetuse kogumise aeg, siis nad istusid mõte rivis ja ema pani 10, siis Ossi pani 20, Edi pani 20 ja Darlene pani ka 20 ja nad olid kõik nii rõõmsed. Ja kui nad koju läksid, siis nad laulsid jälle terve tee, läksid koju ja emal oli neil üllatus. Ema oli ostnud tosin muna ja nad sõid siis keedetud muna ja praekartulid selleks korraks lõunaks. Ja kui nad seal niimoodi rõõmsalt olid, siis äkki nägin nad, et pastor sõitis siis autoga ukse ette. Ja ema läks välja ja rääkis pastoriga, võidad sõnad tuli tagasi, tal oli käes ümbrik. Ja tüdrukud küsisid, et mis ta tahtis, mis tal oli. Aga ema ei olnud mitte ühtegi sõna. Ta pani selle ümbriku lauale ja võtsi ümbrikust välja ja see oli raha. Seal oli 3-20 dollarilist rahatähte, 1-10 dollariline rahatäht ja 17-1 dollarilist. Aga ei olnud mitte keegi ühtegi sõna. Olid vait, nad jõlitasid põrandet. Ja Edil ei olnud mitte kunagi pähe tulnud see, et nad oleksid vaesed. Aga sellel hetkel said nad teada, et nad on vaesed. Ja nad ei teanud, mis tunne see on. Nad ei rääkinud ühtegi sõna. Nad ei pannud tolle õhtul ka tuld põlema, kui nad magama läksid ja nad seal kodus olid. Ja Edi mõtles, et ta oli 9. klassis. Nende klassis oli 100 õpilast. Ta oli üks parimates sellest klassis ja ta mõtles, et ei taha enam sinna kooli minna. Seadus nõudis, et nad pidid käima kuni 8. ja ta mõtles, et ta tuleb koolist ära. Sest nii kui nii nad kõik teavad, et me oleme vaesed. Ja nad ei tahnud enam kirikusse minna, sest nii kui nii seal kõik teavad, et me oleme vaesed. Aga terve selle nädala nad käisid kooli ja tagasi ja nad suht ei rääkinud midagi. Ja kui tuli järgmine laupäev, siis ema küsis, esimest korda rääkis sellest rahast, ütles, et tüdrukud, mis te tahate, mis me selle rahaga teeme? Aga Edi mõtles, ta ei tea, mis selle rahaga teha. Ta ei tea, mida vaesed inimesed teevad nii suure summa raha. Ja siis tuli pühapäev. Nad ei tahanud kirikusse minna. Aga ema ütles, et nad peavad minema ja panid riidesse ja nad läksid kirikusse. Vihma ei sadanud tollel päeval, oli ilus päikse paistaline päev. Ema võttis teevel laulu üles proovises, võtkem jumalale laulda. Aga tüdrukud ei hakanud kaasa laulma. Ema laulis ainult ühe salmi lõpuni ja jäi ka vait. Ja siis läksid kirikusse ja istusid seal. Aga tollel pühapäeval oli kirikusse küll tulnud üks misjonär, kes tegutses Aafrikas. Ja ta rääkis sellest, mis tööd nad seal teevad, et seal ehitatakse uusi kirikujuutele liikmetele ja et seal on niimoodi, et inimesed ehitavad seinad püsti kohalikust materjalist, saavad teha siis savist telliseid ja ise teevad neid, ise ehitavad, aga et see, mille jaoks neil on vaja vahendeid, on katuse materjal. Ja et ühe sellise kiriku katus maksab 100 dollarit, ehk siis praeguses vääringus umbes 800 dollarit, need on umbes 650 eurot. Ja siis ta kutsus üles, et kogudus ka toetaks neid vaesed inimesi seal Aafrikas selle kiriku ehitamisel. Et nad paneksid ka ohvriani kokku.
Ja esimest korda selle nädala jooksul nad vaatasid üksteisele otsa ja naeratasid. Ja nad teadsid. Ja ema tegi oma käekoti lahti ja võitsilt välja ümbriku. Andis selle Talleeni kätte ja Talleen andis Edi kätte ja Edi andis Oussi kätte. Ja Oussi pistis selle korjanduskasti. Ja kui nad sellel päeval kirikust ära läksid, siis nad laulsid ja olid väga rõõmsed. Ja sellepärast, et kui veel sama teenistuse ajal oli see raha kokku loetud, siis loeti kokku ja pastor ütles, et oli kogutud pisut üle $100. Ja nad teadsid, et sellest sajast, pisut üle $100, kui palju nemad olid pannud? 87. Ja see misjonär läks ette ja ütles, oli nii üllatunud, nii rõõmus sellepärast, et ta ei olnud oodanud sellist andi. Sellise suurusega koguduselt. Ta ütles, et teie kirikus peab küll olema mingi rikas perekond. Ja nad läksid koju ja nad laulsid terve tee. Ja Edi ütleb, et alati sellest päevast peale ei olid ennast kunagi enam jälle vahesena tunnud, sest nad olid rikas perekond koguduses. Ja Edi kasvas üles. Ta abiellus. Neil endale sündis üks laps mehega, aga nad lapsendasid veel 12 last, neil oli 13 last kokku perekonnas. Siis ta oli emale alati öelnud, et ta tahab, et tema perekonnas oleks 12 last, kes on, teate seda laste laulu, kus on, kuidas see laul käib? Olgu pruun või kollane, olgu must või punane või mis moodi see laul oli? Et temal on perekonnas 13 last, nad on pruunid, mustad, kollased ja punased. Ja ema oli tal ikka öelda, et ei ära muretse, et sina, lapsed on ikka kõik enam vähem ühte värvi, aga tema siis nii see on. Ja tal oli kodus kõiki värvi lapsi ja neid oli 13 ja nad hoolitsesid veel 77 lapse eest. Ja ta oli oma elu lõpul väga rikas, selle poolest, kui paljud elusid ta oli rikkaks teinud. Et kui me käime Jumalaga käsi käes, Jumal on suur ja me oleme väikesed ja Jumal tõmbab meid ja me läheme sinna, kui Jumal läheb, siis me igal sammul me satume inimeste juurde, keda Jumal märkab, keda Jumal tahab rikkaks teha, keda Jumal oma suures armastuses tahab puudutada. Ja kui me oleme Jumalaga koos, siis meil on kaks võimalust. Või me sikutame ennast lahti ja tahame minna kuskile ja oodata, kui Jumal selle teo ära teeb või me saame seda koos Jumalaga teha. Ja kui me oleme koos Jumalaga ja Jumalaga käsi käes, me saame seda palju teha. Ja selleks on vaja, et me ise oleksime rikkad selles mõttes, mingis muus mõttes. Et me ei muretseks väga ise enda pärast või selle pärast, mis meil on või mis me saame. Või see on teistmoodi rikkus. Ja ma soovin teile kõigile seda rikkust Jumalaga käsi käes. Aamen. Aga ma kutsungsin teid nüüd palvele. Võime tõusta palvele. Jumal, me tahame käia sinuga käsi käes. Ja see on see teema, millega me oleme siin laagris olnud, meil üle arutlenud. Ja sina tead meie igatsusi ja meie muresid, meie hirme, meie ise enda pärast. Või selle pärast, mis meil on, mis meil ei ole, mis me saame, kuidas kõik on. Jumal, kui me hoiame sinu käest kinni, siis sa tõmbad meid igasugustesse olukordadesse, igasuguste inimeste juurde. Ei, see on, me võime käia koos sinuga ja olla sinu moodi. Et sina oled vaeseks saanud meie pärast, et meie saaksime rikkaks. Palun tee meid rikkaks. Nii rikkaks, nagu sa tegid Edi ja tema perekonnaga selles loos. Ja ma palun tee rikkaks meist iga ühte. Ja et me laseksime lahti oma vaesusest ja saaksime rikkaks sinus. Palun seda Jeesuse nimel. Aamen. Istume palun. Nüüd meil on võimalik uuesti ülistada Jumalat lauluga. Ja siin hakkab ringi käima ka korjanduskarp ja see annetus on noorte osakonnale. Ja ma hoiatan ka ette, et kui me laulu laulame, siis pärast esimest salmi on väike vahemäng. Thank you.
aga nüüd võime tõusta Jumala ülistamiseks. Me juba tänasime Jumalat, palusime tema juhtimist ja ma soovin teile ilusat hingamispäeva jätku.